Wagi d abrid n Lburuɣdu. Abrid n Lburuɣdu, le 7 octobre 2016. Agi, tamakina. Atan umalu, amalu. Ɛenṣer umalu ukessar. Tagi, wagi d abrid i d-xedmen ajdid. Ad yeɛfu Rebbi wid i t-ixemmen, wid i t-ixemmen, wid i t-ixedmen, wid yelḥun deg-s. Donc, wagi d amalu, amalu qqaren, amek i s-qqaren. Amalu aɛrus neɣ acu. Taddart n Maɣzen Malak. Dagi usawen. Tagi d takerruct, takerruct d tamɣart. Takerruct taẓidant. Takerruct uẓidan d tamɣart. Takerruct n lḥal. Can. Wagi d abrid. D abrid. D abrid n Lburuɣdu. I d-ittawin, i d-ittawin si Terga Ḥifer, Terga Ḥifer. Hop, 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 akka tara tsawent. Ttruḥun akka ɣer Lburuɣdu. Lburuɣdu-agi d akal uzemmur. Aṭas isuḥ-d yal yiwet ma tmeɣzelma deg Wat Ɛebd. Mais wagi d abrid n tmeɣzelma. Tmeɣzelma yettɛeddin seg-s. Akka. Wagi, c'est un champ d'olivier. Cwiya-agi yettwaxdem ara mliḥ, mais quand même kmaṣan ad ttuɣalen lɣaci ɣur-s. Abrid Terga Ḥifer. Ata, dagi. La piste tajdiṭ. Donc, abrid ajdid i xedmen. Zemreɣ ad k-iniɣ le service agricole, avec collaboration avec la commune, commune Tizi n Tlata. Voilà. Wagi tura yessufuɣ ɣer teẓgi. Akka, d sentier, d abrid uḍar, Terga Ḥifer. Terga Ḥifer. Ḥifer-agi, ɛla ḥsab n yiwen umussnaw, deg wayen yeɛnan la toponymie n yismawen-agi n Leqbayel, yenna-yi-d Ḥifer, c'est l'hiver. Hiver. H I V E R E, Ḥifer, Ḥifer, hiver. Donc, tasmuḍi yellan deg-s weḥd-s, surtout di ccetwa. Yekkat ugeffur, kkaten irkelli. Même di tefsut ma iwet ugris, dagi yettɣima mliḥ. Wagi d sentier, Terga Ḥifer. Abrid, abrid, abrid uḍar. Abrid uḍar, Terga Ḥifer. Atayen, ackit. Ɣlin-d akk afriwen dagi. Afriwen ukerruc n yilef. Ata, abrid n yilef. Neɣ buccen, ur yeẓran. Iberdan akka. Les animaux sauvages. Aɣersiwen yettɛicin di teẓgi-agi. Ackit. Ackit lḥal. Semmeḍ lḥal. Sagi 28 degrés, meɛna dagi semmeḍ lḥal. Kan. Akka. Atan ɣran newweḍ-d. Lɛid. Rran-as aɣummu. Dagi d aman. Dagi qqaren-as, acu la caméra dinna? Dagi d aman izedyanen, atan usan-d si tcacit. D aman. Terga Ḥifer. Terga Ḥifer, usan-d akka. C'est une eau de source. Di tɣiwant n Tizi n Tlata, lɛerc n Ccerfa. Akka, mačči taɣiwant, ata d amezwaru, amkan isem-is Ḥifer. Akken i d-nenna, ɛla ḥsab la toponymie des lieux de l'hiver. Donc, ça symbolise tasmuḍi. Akka taddart n At Mɣzelman, taddart n Ccerfa, taɣiwant n Tizi n Tlata. I d wagi la piste mi d-xedmen. Dagi la buḥri tira, dagi steɛfayen akk les jeunes. Ad nxemmem-asen cwiya n waman yefrax. Dagi ad ten-swen, on sait jamais. Ḥaca dagi ur sliɣ i waɛeẓẓi, anda tenger ddunit, y a pas d'eau. Voilà. Taɣiwant Tizi n Tlata, sous-préfecture Iwaḍiyen neɣ la contrée des Ouaddia, tamnaḍt n Leqbayel d Ǧerǧer, lǧiha, le nord de Ǧerǧer. Wagi d asentier, d abrid uḍar yettawin ar les terres agricoles de l'oliveraie, akken i d-nenna, akken i Lburuɣdu. Ackit, ackit. Bien à vous, bonjour de chez vous, à partir de la Kabylie, le 7/10/2016, température ambiante 28 degrés, humidité moyenne, au plaisir. À la prochaine fois dans d'autres séquences.